Needs sharpening. Knife will do. One less to worry. It looks like Jarvis wasn't such a big shot after all. 1 down, 3 to go. Oh, the things you dragged me into. We've been through worse. On my way. Hurry up. Ah, eso es lo que se está montando ahora. Porque es una figura y una cabeza. Que no duermas. Sure thing. We're not done yet, amigo. Ah, this town's got it rough. Nothing to do it. On my way. Looks like the place is closed. The whorehouse. Townsfolk can't go in since Wild Marge took over. Not the front door, then. All right? Keep it low. Let's find another way in. You're... Good stuff. Let's get going. Oh, stop it. Go fetch the whiskey. Pobrecita, en verdad. Están pasando. Hey, guys. Okay, then. I'm on my way. Hola. They won't see us coming. Hola. Hola. These A company mí me assholes pasa are cuando me everywhere. silencio del botón al micro y me lo Meet you pongo, there. tarda como un segundo sin que me pase. Pero solo por Discord. Let's make it quick. All right. Hostia, Goli. Scratch one. You're heavy. Que aproveche. Let's go. No os da pena Logan, ¿verdad? A mí me da pena. Que la dejan así tirada. Needs sharpening. No problem. ¿A ti no te da pena, Goli? Come on. Joder. And up. Puedes... He leído por encima en directo, pero... No, mierda, es la misión. ¿Abandonamos? Sí, sí. Bueno, básicamente que
Eso, que Loba quiere encontrar Pathfinder y que está medio Not a desangrado sin problem. piernas. Gotta figure something Que lo out. que quería Loba era como encontrar You see a el way? punto débil de Revenant. Me neither. Y Caustic ha dicho que es la cabeza, pero en verdad no, porque de Revenant es algo raro y no viene Well, de su now, cabeza. let's Es see. una fuente externa o algo así. Y ahora todos lo han dicho, por así decirlo, y entonces el There's toque gotta que be hay, another way. Okay, pues ya se lo va a contar Let's a go. Revenant y luego va a ir a por Loba y la otra me mata allí. Let's Y do this. básicamente lo han dejado tirar. Pues a mí ya me da pena. Que lo dejen. Vale. All right. Pero bueno, a lo mejor en YouTube puedes encontrar la historia si te ha parecido algo. Vale, a lo mejor. keep it cool. Townsfolk been in trouble? You gotta be kidding me. What's the matter with these guys? Shall we? It's now or never. Here goes. Let's make it quick. Un equipo a nuestra derecha. Here goes. Hey, Me contigo, muchacha, entonces. Este equipo. Voy a la casa pequeña, porque han caído medio, creo. Trae el círculo. Yo he visto en tu zona Gordy, creo, ¿eh? Tienes aquí casco, muchacha. Tengo problem. Van para ti, Gordy. Mira, Lina, viene. ¿Roto? ¿60? Who needs a good... Está muertísimo, señor. contigo, Orly. Tirado, Ah. muerto. Ha muerto de una. Sí, de una. Oh. Tiene alternator. Someone's about to lose a few teeth. Got it. You're heavy. Okay. something. Come on. Shall we? Knife will do. The fuck? Just a scrap. Básicamente hace diferencia, ¿eh? Sí. Botica aquest. On my way. Ahí caído, que veig que viene de aquest.
as I bring it on. Now, let's see. I'll take on my way. Vale, yo creo que me queda nada. Not a problem. De fet, podríem agafar les. Let's get going. Got it. Come on. Ja està aquí. No queda nada. Ja, I hate these guys. Keep your eyes peeled. De fet. Jo a veure si el... Time No to crec que use arribaré. Bianca. Intentaré posar la Bianca aquí. La idea és posar la Bianca aquí i a veure si aquest corre amb la Bianca i me'n trec un altre de sobre. Bé. Deixa'm anar un moment al lavabo. Aquí no està la meva família i hauré de deixar de jugar. M'agradaria saber si algú m'escolta. Un dia d'aquests farem que entri algú. Això va. Vale, doncs la idea és posar la Bianca aquí. Anem a posar la Bianca i a veure si Looks la like a Bianca job for sempre Bianca. funciona. Let's do this. És un bon joc. Almost ready. She's ready. Ja està ready. Ja a veure si funciona. Peixant. A veure si és burro. No és burro. De fet, no veig un ponxo, no veig res. En teoria, ja passava. A veure. Hola. I vaig Time to jo. make some noise. I'll use my singing voice. Let's go. Yoo-hoo. No ha funcionat. Si no l'ha vist. Per què no l'ha vist? Tornaré a venir i ja xiularé. Let's lure someone in. Mira aquí. Bé, mira si costa. De fet, si xiula després el que puc fer és enviar... Allà, On my way. Over here. Time to make some noise. No? En sèrio? Hombre. This way, amigo. I'll use my singing voice. No em sent. Ja fem... A veure si costa la mica. Sure thing, amigo. There she is. Time to use Bianca. Just there. Està molt a prop. Making a move. Havia de veure. Havia de veure Bianca. Si no veig res. Pistoler. Come on, amigo. Let's lure someone in. You
Crec que... I see. Let's have a look around. Who needs your haircut? Just you wait. Soy idiota. Don't. There goes another. No enterres. Però bueno, This is funciona. nothing. La Bianca no. Vale, pues... No sé si agafa la Bianca. De fet, aquest mira aquest, però jo crec que ara podria criar aquest. A veure aquest, eh? A veure... You got it, amigo. Per tant, jo entenc que la Bianca... She looks ready for more. Bianca is ready. All set. Vale. Time to make some noise. No, no puc xiular. No puc xiular. Vale, pues no puc xiular. Doncs jo crec que hauria de triar primer. Sí. Pues anem per ara. All right. Bianca returns to me. Anem per aquí. Vale, pues no anem per aquí, suposo. Let's light this up. No sé si hi ha algú aquí per aquí. A veure. A veure. Yeah, I got it. A veure si em I'll sap. use my singing voice. Me fa entrar. A veure si em puc xiular aquí. I like it. Hombre. Vale, s'ha, no? Let's lure someone in. Come on, amigo. Over here. Time to make some noise. Let's lure someone in. Let's go. You. I've got you. No la... Get on with it. Who do we have here? I like it. Hey, you! Let's go. You got it, amigo. The hell? Hey, you! I amb la monedeta aquí? Cobert. This town's got it rough. It's now or never. A veure la monedeta. De fet, la monedeta no puc tirar per aquí, no? On my way. Deixa que té. I see. Let's light this up. Come on, amigo. Who's next? Keep your head down. I got lots of these. Sure thing. Oldest trick in the book. Need some change? Doncs aquí ho deixem per avui, que ja tornaré a jugar més. Ho deixem.